kedua Allah Ta'ala alhamdulillah berhak dipuji utawi pantas dipuji yang paling layak dipuji fitula ing dalam kawitan, maknanya kawitan aidunya di dunia wal akhirati lan ing dalam akhirat ayu jannati tegese ing dalam swarga. Walahu lan iku kedua Allah sarasan al hukmu tawi sing duwe keputusan air kodok tegese kodok keputusan an-nafi itu kang mesti terjadi fi kulli syai'in dalam saben-saben perkara. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan turja'una den balekna sira kabeh binusyuri tegese kelawan bali utawa tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad di ahli Makkah maring penduduk Mekah zaman iku aro itu nyeritakno sira kabeh manane akhiruni mbok yo mikira sira kabeh ning ingsun to ngekeki kabar sira kabeh ning ingsun. Coba logika no, misalnya ngene iki insya Allah diparing lamun gawe sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh alaila iku digawe sarmatan ing berkelanjutan to abadi. Daiman tegese digawe abadi la yaumil kiamat maring dina kiamat. Andekan Allah niku gawe bumi terus menerus man utawi sapa ilahun kang yaiku kang dadi pangeran kuwi ruh kang saliyane Allah disamikum umpama lawan pensangkaan sira kabeh. Umpama Allah nggih bumi terus menerus sapa pangeran liyane Allah umpama ana yakti kum kang iso nekakno sapa ilah sing kuwi ruh kum ing sira kabeh. Didiaen kelawan padang nahar dan diksekelan padang. Tatubuna kang golek sira kabeh ing dalam nahar al-ma'isyata ing ekonomi utawa pengupo jiwa. Afala tasmauna ana orang krungu sira kabeh dari ka ing kono-kono ikilah. Parilan gitu, fardol masalah nih, pengantian masalah itu umpama Allah gawe bumi terus menerus. Kowe ora paham sima atau fahumen lawan krungu kang memahami atau sama atau fahumen sami. Fatar jiwa namun kau iso mencabut sira kabeh, tobat sira kabeh, anil isyraki saking nglakoni syirik. Kalau ngucap sira Muhammad aku maring penduduk Mekah zaman iku aro itu. Ana ta ora mikir sira kabeh utawa mikir sira kabeh insya Allah umpama digawe sapa Allah anikum ngatasi sira kabeh annahara ing dina digawe sarmatan ing terus menerus ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Maniku sapa ilahun kang utawi umpama pangeran duwe ruwa kang saliyane Allah disamikum kelawan penyangkaan sira kabeh. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin lan bengi taskunu nakang meneng sira kabeh manane tastariku nakang tenang sira kabeh fi ing dalem lair minat ta'abi sangking ngrasa letih ngrasa kesel apala tufsiruna nata ora angen-angen sira kabeh ora ningali sira kabeh mak perkara antum kang te sira kabeh iku ali ing atas rupane minal khoto'i saking salah fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Fatar jiwu namung kembali sira kabeh anu saking perilaku isyrak utawa anu saking nglakoni isyrak. Wa mir rahmatihi lan iku setengah saking rahmate Allah taala ja'ala utawi yen gawe sapa taala anja'ala lakum wedi sira kabeh alailan bumi wan nahar lan ing dina. Kita sepuluh supaya tenang sira kabeh utawa nglakoni ketenangan istirahat sira kabeh fi ing dalem lail ay fi lail sing dalem bumi. Wanita betahulan supaya golek sira kabeh min fadlihi sanging anugerah Allah fi nahar ing dalem kurina bil kasbi misale kelan kersa. Wala alakum lan menawa sira kabeh utawa supaya sira kabeh kutasykuruna iku nglakoni syukur sira kabeh. Nyukuri anikmata ing nikmat. Anikmata ing nikmat fi ma ing dalem nikmatil laili lan nahar fi ma ay fi laili wan nahar. Jadi kalau terangno karian jingmen nopo teng akhirat ya. Teng akhirat niku kemungkinan itu banyak. Ada fasenya, ya. Ada beberapa tahapan. Ada tahapan kita ini masih bisa bohong ning pangeran. Terus ada tahapan nggak bisa bohong. Terus ada tahapan kita lisan nggak bisa ngomong, sing ngomong niku ado utawi anggota. Ini masalah-masalah sing dadi perhatian Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngendikan ada seorang penanya tanya beliau, ya Ibnu Abbasin, saya ini baca Quran banyak min awali hatta akhirihi,
Dan sebagian yang saya baca itu wajad tufihi al-ikhtilafah. Di situ banyak pertentangan. Misalnya ada ayat fahum layatasa'alun, bahwa nanti di mahsyar atau di kiamat mereka sudah tidak saling tanya. Tapi ada ayat misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Coba mereka hentikan karena mereka mau ditanya. Terus ada ayat-ayat yang mereka itu sudah sama sekali tidak bisa jawab. Misalnya ayat al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tapi kata ayat nomor ini wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Niki rumono tenan iki. Jadi manusa niku bodoni niku digawa mulai teng dunya nganti teng akhirat itu pangeran nak karepe dibodoni. Mulane ketika mereka dituduh atau ditanyakan apakah kamu syirik, mereka masih jawab wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Demi Tuhan kita ini tidak melakukan syirik. Rumah tenan mungkin ketemu jawabannya. Tapi kadang-kadang mereka itu terus gak bisa bohong. Gini gue sing disebut la yatakallamuna illa man adzina lahu rahmanu wa qala nahu shawab. Terus ada saat-saat mereka itu sama sekali lisannya tidak bisa ngomong. Jadi disebut al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Terus kata Ibnu Abbas, layak tarifu alikal Quran. Quran itu jangan menjadikan kamu anggap khilaf. Tiga-tiganya itu terjadi dalam waktu yang berbeda. Terus ini penting bagi peneliti tafsir bahwa setiap ayat yang berbeda itu pasti tahapan-tahapannya berbeda dan konteks-konteksnya juga berbeda. Terus perbedaan itu bisa menjadi hukum yang digeneralisir, yang bisa massal, bisa menjadi hukum yang waqiatil hal hanya dalam konteks itu. Pun pokoke rumono wae nganti kowe paham. Ngono ketemu pangeran dan langsung swarga. Ini mboten guyon, Bro. Misalnya begini. Ada ayat misalnya di surat Taubat, surat yang jelas akhir. Artinya kalau akhir itu dalam ilmu Quran dijamin tidak mansukh, bahwa ayat ini berlaku, tidak dinasakh. Ada ayat wa in ahadum minal musyrikin astajaroka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Jika ada orang kafir ingin belajar Quran dengan kamu, ya gak apa-apa ajari Quran sampai mereka mendengar kalam Allah. Kalau mereka siap belajar kalam Allah dan mau ngaji sama kamu, ya gak apa-apa, dijak ngaji. Tapi juga nafsiri Quran, paham ya, mau ngaji dong. Summa ablihu makmanah, dan harus kamu jamin keamanannya. Oke, itu juga konteks. Ada konteks yang demikian. Tapi para ekstremis yang diapalo kan mau ayat, pokoknya nak ketemu kafir faktul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khuduhum wa suruhum wa qudulahum ulama. Pokoknya kalau ketemu orang musyrik itu bunuhlah mereka, kepunglah mereka, didik di mana saja mereka berada. Jadi waqaudu lahum kullamar. Itu juga ada konteks yang seperti itu, tapi ada konteks wa in ahadum minal musyrikin astajaroka ya fa'jir. Terus ada konteks lagi misalnya zaman awal Islam, nah kita beda akidah, beda agama, ya lakum dinukum waliyadin. Kamu ya agama kamu, waliya lan kedua insun dini dari agama insun. Kamu jangan kira bahwa tiga ayat ini beda-beda. Ya seperti itu, ada konteksnya, ada muqtadul hal. Ya ada muqtadul hal. Nah kemudian yang menjadi penelitian para mufassir itu satu, apakah setiap kejadian itu bisa digeneralisir atau waqiatul hal? Memang kejadiannya saat itu ya seperti itu, tapi tidak menjadi hukum yang bisa menjadi makis aleh, menjadi general untuk yang lain, menjadi kias. Misalnya begini, buatan ini ben wong sing sok tafsir ngertos.
Orang alim merasa kecangkeman, orang alim merasa kecangkeman. Misalnya Nabi di hadis sahih ngendikan ada lelaki, sebagian riwayat itu perempuan. Dia itu lonte wong nakal. Bareng dia merasa kehausan terus ketemu asu ning dalan. Asune melet-melet terus pokoke ditafsiri ku kehausan terus dia nyemplung ning kali ning ngene apa sumur tengah Arab, Pak. Angel sumur. Dasar wong rapi yai nganggo sepatu boot ngoten terus mek banyu dicopot. Napa sepatune dicopot terus dia munggah ngeranggeh-ngeranggeh munggah. Walhasil sukses mengambil napa? Akhirnya perjuangan tenan. Bareng diombekno asune terus Allah matur nuwun mergo hambane sing rupane asu niku diombeni lonte wae. Terus disepuro dosane zina. Kamu ndak bisa mengkiaskan nak ngono lonte kudu di asu 10. Mergo ngombeni asu sitok wae di 10 apa meneh nak 10. Iki gebet kan. Iku waqiatul hal. Wong iku ngalami kejadian ngono, tapi ora iso mbok kiasno. Terus kok kowe bar ngaji, asu sitok terus mun saged sepuro pengiran. Kulo gadah sedoso. Ora iso. Mergo nak sitok mari di sepuro nak sedoso. Luwe. Mestine nak kaapian iku nak sitok apik, loro luwe apik, telu mesti apik. Tapi dari Imam Ghazali yo nak kaapian iku contone ngono. Nak contone obat. Overdosis, urip tamati. Lah jangan-jangan di setiap hukum sing diutarakno Quran utawi Kanjeng Nabi itu tidak semuanya bisa dikiaskan karena itu waqiatul hal. Memang saat itu ada kejadian seperti itu dan Nabi komentari seperti itu, tapi tidak berlaku untuk umum. Nah berlaku untuk umum terus sampai ngeten. Semua riwayat itu asul loh, buatan kucing. Ya boten pitik. Terus kowe ra iso ngiasno ngrumat asu iku mau diobeni tok. Padahal asu tak tukokno makanan sing ning toko. Wah, tambah di sepuro dosa ora iso kene. Amalane iki wong nak ra bakat ulama, ora usah kecangkeman. Mereka mengkaji Quran hadis yo angel tenan. Nggih angel tenan. Sing ra kangelan yo mubalek, kok pelang-pelang sak karepe dhewe menyerapati mikir. Nak fatwa ini sering kalau kritik, Nabi jatuhnya kalau seneng menjadi lucu ya, tapi nak fatwa ini kalau kritik. Mereka beda tradisinya ulama dengan khutbah atau dengan ya pokoknya dengan khutbah itu beda. Kalau ulama itu setiap hukum sing diutarakno Allah niku disambung kaya hukum eksak, kaya hukum matematika. Misalnya ngeten sampean tak bedheki. Cara sampean Abu Jahal itu mendustakan Rasulullah apa ndak? Ndak sampean jawab saja. Mendustakan. Yakin? Abu Lahab mendustakan. Nah, cara ulama boten. Abu Jahal sama Abu Lahab itu ndak pernah mendustakan Nabi. Dia hanya punya hitung-hitungan politik. Kalau saya anut Muhammad, aku biasa pemimpin menjadi dipimpin. Tapi hakikat mereka tahu kalau Muhammad itu orang yang benar atau figur yang benar. Ini yang disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Bahwa orang-orang kafir Mekah itu disifati Allah tabayyana lahumul haq. Kebenaran begitu nyata di mereka. Kebenaran begitu nyata itu mendustakan apa enggak? Apa taslim? Iman. Taslim. Makanya sebagian ayat diterangno qad na'lamu innahu la yahzurukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Entah sampean ambek kula tetep. Nggih boten. Aku ngerti mat, nak kowe iku tersiksa mergo komentare wong kafir. Dewe Allah fa innahum la yukadzibunaka. Hakikatnya orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Walakin adz-dzalimina bi ayatillahi yajhadun. Tapi dasar mereka itu juhud. Sama saya logika wae, bagaimana mungkin orang punya akal waras kemudian mengatakan berhala yang dari batu itu Tuhan, kemudian menantang Tuhan yang menciptakan langit bumi, ketemu akal atau orang? Nggak ketemu. Wong paling gendeng lah, ikut tetap orang Arab dari waktu niku pangeran dengan kekuasaan kayak pangeran sing gawe langit. Malah nek dawuh Allah fa innahum la yukadzibunaka. Bagaimana konsep Muhammad Tuhan satu yang menciptakan langit bumi
diperbandingkan hanya dengan teori bahwa batu itu Tuhan. Nggak mungkin, kan nggak levelnya. Yang satu jelas benarnya, yang satu jelas salahnya. Terus kemudian kita berpikir ulang, bagaimana mungkin yang mengajak menyembah batu punya pengaruh mengalahkan yang mengajak menyembah Allah? Gak ketemu meneh. Nah itu tradisinya ulama neliti sampai seperti itu. Makanya kesimpulannya adalah kebenaran absolut adalah kebenaran yang musuh kita pun mengakui. Jadi ku fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Tapi pura-pura mendustakan, karena kalau mengakui Muhammad benar, dia dari pemimpin menjadi pengikut, menjadi dipimpin. Itu yang mereka bangun, disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Tapi di beberapa ayat orang kafir dia diceritakan Allah bahwa mereka mendustakan para rasul. Makanya tadi mereka tidak mendustakannya dalam konteks apa? Paham ya? Mereka mendustakan dalam konteks apa? Ya sama, Nabi misalnya ngendikan wong sing ning omahe rumah asu iku malaikat gak par-par. Lan ibadahe ditolak pangeran, dihapuskan sekian hari. Mau ono cerita ngombeni asu di sepuro, saiki ono cerita ngrumat asu. Masalah, malaikat saja tidak mau dekat. Faham sih kalau maksud ini? Bersama ngerti bahwa meneliti ulumil Quran itu rumit. Dan itu butuh ulama. Ulama saja jangan hanya baca, tapi punya tradisi ahwal. Nah aku yang mau contoh, itu gendeng. Kalau wong mau coba tafsir Sawi, bariku mau coba tafsir Jalalain, terus diperbandingkan tafsir Ibnu Katsir. Kalau dia tidak punya ahwalil ulama, malah jadi setan. Keman ta'alama bila sayyidin fasayhuhu napa setan. Makanya ada cerita unik. Jadi ulama di sini yo rada unik, yo rada beling tapi belingnya ulama. Ono ulama jenenge Akmas, wis gak priyayi, senang masjid, pagine dicoplok. Barang gambine dicoplok niku guntingi bulu ketek. Napa cara mriki kelek niku? Pokoke bulu ketek. Ya diguntingi. Temenan ning jero masjid gak klambenan. Sing masih ku ono mubalek pidato. Zaman itu Ahmad itu terkenal lah, populer. Terkenal. Mulai pidato ini hadasana ini termasuk hadasana Ahmad ini terus cerita fadilah sholat, macam-macam. Terus dari ini Ahmad, kamu jangan mendengar mubalek itu, dia itu bohong. Terus setelah itu mubalek itu nggak tahu kalau itu Ahmad. Ala tastahiyasya, kamu apakah agak malu di depan orang banyak di masjid? Kenapa guntingi bulu ketek di depan umum? Boleh desain barang. 5 ada. Kenapa saya harus malu? Ana fi sunnatin wa anta fi kisbin. Termasuk sunnah, termasuk fitrah adalah guntingi bulu ketek. Ana fi sunnatin. Kowe bodoh nih. Kok bisa saya ini mubalek, saya ini pidato. Ana lamas. Kowe muni hadat lamas, ana lamas sing jenenge amas ya aku iku. Kowe muni murid aku ora kenal kowe. Ini penting kalau aturakan karena sekarang orang itu meneliti Islam itu tidak pakai guru, sehingga cara memahami dia tentang nahi mungkar atau tentang amar ma'ruf, tentang apa saja itu tidak punya ahwalul ulama. Makanya kalau menjadi ulama tradisinya selain memegang beberapa literatur atau marojek kitab-kitab sahihah, al-kutubus sahihah, juga ada ahwalul ulama. Ahwal itu satu perilaku konsensus yang diyakini antar ulama. Jadi saya ulang lagi, yang diyakini antar apa? Diyakini antar ulama. Ini penting kalau aturakan, karena ulama itu punya guyonan banyak yang kita tidak pernah tahu. Misalnya begini, ono wong senengane ngerasani wong. Nah, gue santri amatir terus ngerasani wong itu dosa gini. Tapi ulama itu punya pikiran begini. Ono wong misalnya jadi lonte atau maling terus jadi rasane wong sak desa. Gara-gara kesalahannya sedang dirasani dia jatuh, enggak dihormati di masyarakat situ. Nah, ulama itu takoki ngrasani hukumnya piye, Mbah? Ya dosa. Lah jenengan nonton tiyang ngrasani kok gak mbok loroi. Ciri utama maksiat itu adalah dia jatuh. Lahum fid dunya khizyun, pasti karena dia lonte atau dia maling atau copet.
pasti Allah mentakdir. Ciri khas maksiat itu diantara hukumannya adalah jatuh di dunia dan jatuh di akhirat. Dan awal kejatuhan adalah jadi gunjingan untuk dirasani wong akeh. Bagaimana Anda bisa mengharamkan sesuatu yang menjadi hukumannya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini ulama, sehingga dia ya tetap kalau tanya hukumnya ngrasani wong piye? Ya dosa. Tapi jangan ono ngrasani kok menengah ya. Ya menengah ta. Ya ora mesti nerangno Dek, tapi kula ulama ngerti. Maksudnya iku ya pancen hasil kesalahan ben dadi rasane wong ben jatuh. Lho umpama saiki ana lonte utawa ana maling, ana koruptor, gak ana sing beritakno, gak ana sing ngrasani, terus ora salah piye? Paham sih maksud? Lha itu uniknya Rasulullah itu kadang ya nek ana ngrasani diseneni. Oh aja jongko aja ngrasani dosa. Tapi kadang Nabi ya ngrasani. Ana wong bulet ngono senengane apik tapi wonge bulet dari Nabi bisa akhul asyirah. Wong kok eleke ngono. Akhirnya terus ulama mendengaran kitab. Ngrasani ku haram kecuali 6 hal. 1 ini, 2 ini. Nah, kowe ngapalo kan rahasia. Wong jumlahe napa? 6. Nah, itu cara berpikir adalah apa yang dilakukan Nabi itu menjadi hukum permanen, apa enggak? Apa hanya waqiatul hal, memang hukum itu begitu, tapi nggak bisa diteruskan kayak kasus tadi apa? Kayak konteks tadi apa itu? Lonte, bagin atau bagiyah makanin apa? Membeni nopo asu. Kowe ra iso terus mentang-mentang. Asu itu hewan kehormatan, sehingga sing membeni di sepuro. Padahal dosane gede lonte. Kowe ada nganti mafhum ngono neraka. Sing marahi sapa kowe di pemikiran ngono iku. Paham. Tapi ora mbok mafhum kok goblok wong kok ora iso. Mafhum. Ya pokoke meneng ae, pokoke ngono iku tau kejadian. Mulane ulama rata-rata wis kaya wong goblok. Pokoknya tahu ada kejadian, wong mateni wong 99 di sepuro, bareng ono kiai muni di sepuro dipateni nih 1. Jadi kan ulama tenan bercerita, ono kejadian wong mateni wong 100 di sepuro pangeran. Tapi rasa mbok mafhum. Lah jenengan mateni piro? 5. Wah enteng sing 100 di sepuro iki lagi kurang 95 ora iso. Mulane ngger ulama kok debat mbek intelektual rasa mbok mergo intelektual iku goblok tapi mbok pinter. Perkarane iku kabeh dianalisa. Tapi materi ini pas-pasan. Nah ulama walian materi ini akeh saking udine pangeran ra iso omong. Dadi terus kok wong goblok. Nah debat terus koyo wong goblok. Tapi ku ulama. Ya karena kita punya perhitungan. Apa itu nyata? Misalnya rodok ya unik. Kayak Mustafa nak nyusu rondo itu jadi anak rondo gak? Setua ini enggak kan, syaratnya bayi rondo enggak sampai umur pinter 2 tahun. Tapi pernah ada satu kejadian jenenge Salim udah mamaan, Salim mau laku tebang udah mamaan ben dadi dulur rondo bukan nyusu kok kira setua mau dek Salim setua itu kabeh ulama tiap ono bab rondo wa amal kisatu Salim. Nah ono cerita Salim solusine dirodokan. Kau coba anu Yusuf meneh soalnya diperes to Mas, pikiran kok ngeres temen. Dadi nyusu ora kudu meneh soalnya teperes. Pikiran kok pornografi ya. Kabeh ulama fikih mesti kangelan menjawab wa amma qissatu Salim fa muhtasun bi. Itu khusus Salim. Jadi kadang apa yang dilakukan fatwanya Rasulullah itu kadang kejadian khusus, nggak bisa digeneralisir. Karena kalau kamu generalis saya bingung tenan. Misalnya di surat yang sama, di surat Tobat ada faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum saterusé. Bunuh orang musyrik ketika ketemu di mana saja. Di ayat yang sama, di surat yang sama, tapi anak ayat wa in ahadum minal musyrikina stajaruka fa'jiru hatta yasma'a kalam Allah. Kalau mereka ingin ngaji ya ulang ngaji sih. Kalau ane nek diulang ngaji ra iso-iso, ya piye meneh. Tapi nak masalah ra iso ora kudu wong kafir, wong Islam mau diulang ngaji ra iso-iso kan ya akeh. Ya ora boten. Apa wong Islam ora diulang ngaji terus iso kan ora mesti. Iku paling angel ning bab ulumul Quran. Ini paling sulit. Karena ya memang sulit. Dan enggak perlu dipecahkan. Saya ulang lagi itu enggak perlu dipecahkan. Ya sudah, kita tidak tahu wilayah yaumil qiyamah enggak apa-apa. Daripada kayak keputusan biru, satu orang sampai keputusan. Ini penting kalau aturakan. Terus di Quran itu seperti itu banyak. Makanya yang dikirim Abbas,
ono ayat fahum layata sa'alun, mereka enggak ditanya. Ada ayat waqifuhum innahum mas'ulun, hentikan mereka karena mau ditanya. Ada ayat mereka bisa menjawab. Ada ayat al-yawma naftimu ala afwahim, bahwa mereka sudah tidak bisa menjawab karena lisannya ditutup. Ini penting kalau terangkan penjenengan orang gegabah maknani Quran. Jadi maknani Quran itu butuh macam-macam. Termasuk sing dibutuhno paling angel niku ahwal ulama. Ampun jenengan dari kula. Ahwal itu ya ahwal niku perilaku ulama. Perilaku ini bukan sekedar fatwa hukum, tapi ini perilaku. Misalnya begini, ini tak dudono uniknya ulama memahami dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nanti ngendikan aksir min ma'rifatin nas, cung kowe kanca sing akeh. Angger kanca akeh yo manfaat akeh. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i nak maknane aksir min ma'rifatin nas, maknane aklil. Kowe iku nak kancanan sithik wae aja akeh-akeh. Kok saged wong hadise akeh kok ngongkon sithik. Ya maksudnya nek kancanan wong macam-macam kok terus kecewa. Nek kecewa dadi entuke mau sithik. Terus ditakoki mbek murid, dalile napa nak maknane ngoten? Ya dalile gampang. Kowe kancanan akeh tujuan apa? Ki kersane kathah silaturahim. Kowe kecewa mbek wong sing kenal ta mbek sing ora kenal? Dia mbek sing kenal. Kowe ngrasani wong tuh nyakiti wong mbek sing kenal ta sing ora kenal? Dia mbek sing kenal. Berarti kenal wong akeh potensine dosane akeh. Wong ganggu wong akeh, ngrasani wong akeh. Urung mau ora kenal Mustafa kan ya ora tau miso, ya ora tau kecewa, berhubung kenal. Napa? Kecewa. Wahal tungkirun nas illa man ta'rif. Kowe ora bakal kecewa mbek wong kecuali wong sing kenal. Misalnya kowe darani tanggamu sombong, kenapa kok arani sombong? Mergo kenal. Bareng kenal ketemu ra nyopo, sombong ketemu wong gledak-gledek ra takok. Misalnya kene Jakarta wong gledak-gledek ra kenal kowe mbok arani sombong to ora? Ana cah ayu kayak kenal, mbok jak kenalan ra gelem, ki darani sombong, tanggaku tak jak kenal ra gelem. Artis yang ra kenal kowe, ya ra kenal kowe, jute ora barani sombong, mergo mboten napa? Mboten. Itu ulama. Nabi dawuh aksir min ma'rifatin nas, ndekne maknane aklil min ma'rifatin nas. Itu kan enggak gampang, orang punya pemaknaan seperti itu enggak gampang. Butuh sekian ribu hadis yang dia hafalkan sehingga dia tahu yang dimaksud tradisi Nabi itu seperti itu. Belum lagi di masalah fikih, di masalah-masalah fikih. Imam Syafi'i kecil ketika umur 15 tahun, 16 tahun itu menjadi mufti. Itu mau dites ngene tok ke guru nih. Ini ruangno tenan. Nabi nate dawuh ngeten wis ah, wong pinter kaya apa nak maca teks hadis ora ngarep paham, ora ngerti ahwalnya Rasulullah. La tuharrikut ta'ira min wakanatiha. Kejogeman ngobahno kurungan manuk. Ya, ojo geman nak manuk ning kurungan iku mbok obahno. Wis ngono tok Nabi ngendikan. Manuk nak sing kurungan di napa sangkar itu ojo obahno. Ini sih pikirane wong kan. Sakake manuke lagi ngantuk kok diganggu. Utawa piye lah pokoke lha opo obahno tujuane opo. Tapi Imam Syafi'i wong alim alama, gurune bae wong alim. Oleh maknane ngeten. Karena fil jahiliyah di zaman jahiliyah itu wonten tradisi kalau mau pergi itu tes-tesane iku manuk dakok kurungan terus digusah dibuka posisi kurungan tapi lawangnya dibuka. Nah digusah nih berenganan berarti lunga iki mubarak, lunga ini berkah. Bahasa Arabnya manuk toir itu bahasa Arab manane napa manuk. Nah digusah melayu ngiri berarti lungane gak barokah. Lah Nabi itu melarang orang pergi atau orang bisnis berdasar mibere manuk. Lah itu disebut qalu innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum. Jadi wong Arab itu tatoyur itu membuat keputusan penting berdasar terbangnya manuk. Faham tidak maksud? Bayangno misalnya sampean gak di tradisi ulama terus mau maca teks hadis, jong manuk iku aja obahno kok kurungane. Terus ki maknane kan mau ngono tok. Paham sih maksud? Tapi Imam Syafi'i iso maknane iku adalah wong Arab memutuskan sesuatu penting berdasar mibere manuk. Mulane ning Quran disebut innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum wa kullu insanin alzamnahu
ta'irahu fi 'unuqi. Kabeh karena tau ta'ir. Bareng Imam Syafi'i iso nerangno ngono terus gurune nangis. Al yauma aftiya Abdillah. Kowe cek cilik lah wis oleh fatwa. Wong kok pintere ngono. Kowe iso bulet to mana iso. Kowe iso gak ngomong pinter nganti. Lah iki mboten wong maca terjemah Quran sing ngaku ahli Quran, maca terjemah hadis dari ahli napa? Waduh goblok ora karuan. Kalau sering ditantang debat iki mboten purun, ora levelnya terus piye ora kon nerangno. Nah sekarang saya ini bayangno. Contoh malih Abu Yazid Al-Bustami. Ada ayat wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati sumara. Sampeyan ngomong takwa itu digiring mlebu swarga. Digiring ku ya digiring. Siqa maknane apa? Digiring. Wah Abu Yazid nangis. Ya Allah cek celakane wong iku. Wong kok digiring. Padahal digiring mlebu swarga. Muridnya malah bingung. Piye karepe guru kuwi? Wong digiring swarga kok malah di iku nang dijara Abu Yazid iku nang ndi wae wong mlebu swarga kok isih digiring. Sesuk muridnya takok. Lah maksudnya jenengan sepundi? Pas iku aku sepikir pangeran, jadi aku ora perlu digiring. Maksudnya kelayaban ning ndi wae mlebu swarga kok isih digoleki perlu napa? Digiring. Ternyata Abu Yazid punya dasar, yaitu tadi innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Saat itu orang-orang dekat Allah wis jejer pangeran, jadi ora perlu digiring. Piye kejajan? Itu orang-orang yang spesial dalam memahami apa? Quran. Lalu sing dimaksud wa yaqulul asyhadu haula'il ladzina kadzabu ala rabbihim. Ketika orang dihisab itu para nabi dan para wali posisinya jejer pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saya kira tak bedai, saksi itu ikut diaudit apa enggak? Saksi itu ikut dihisab enggak? Enggak, masa saksi? Jadi mau ngasih sedok. Bener Mustafa itu matem mat. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih Gusti. Iki bener matem nggih. Masa saksine dhewe. Nah, orang-orang seperti ini tentu gak ngalami wasiko digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin. Nah begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu melewati siratal mustaqim. Jarene iku cilike koyo rambut dibagi pitu, landhepe koyo pedang. Wis mesti cebloke to. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ono sing langsung sak kedepan tok swarga. Macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subnya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal. Kadang bisa dikias, bisa nopo dikias. Mengenai kalau suwon sing biasa maca buku terjemahan itu, nak fatwa ini ngenteni dawuh ulama, karena ulama sing ron jlimete, jlimete wau ma'anil Quran. Jadi gue coba mentang-mentang, ini ayatnya jelas, maknanya demikian, jelas mbahmu, jelas-jelas biye. Kata kita yang baca banyak, pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tengene itkon ono faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Nek sampean kurang takik delok faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda-beda. Ya ada ayat yang kayak la ikraha fiddin. Jadi ayate wong jil, wong Islam apa liberal. Ana ayat fatul musyrikin spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Dari orang Quran kok ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Kita mentahmilkan juga dalam konteks yang berbeda-beda. Tapi masalahnya kita tidak cukup punya energi untuk tahu maknanya itu beda-beda. Itu atau gale ngeten. Wong anggere mati mesti petuki mungkar nakir terus ditakoki marobuka man nabi buka. Sinten bae? Sapa wae? Karena Kanjeng Nabi kabundut terus ditakoki waman nabi uka jawabe sepundi. Mestinya itu kan ya kita tahu kan gak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Pasti malaikat datang dan menyambut kamu gak boleh susah, kamu gak boleh
Lah nek ora oleh susah ngomong karena kiri gowo godo kan kacau. Mulane ning dunia kewalian niku masyhur. Dadi mana marrobuka nek Imam Sibawi ditakoki marrobuka iku mungkin akhir takok iku man iku mausul ta istifham. Nah, malaikat mungkin akhir atau apal alfiyah bingung ngopo. Itu jek apik Imam Sibawi jek sopan. Paling parah Robiah Adawiyah. Robiah Adawiyah iku sak uripe kok kangen pangeran. Sampai saking senengnya pangeran itu kenapa engkau ya Allah Tuhannya orang banyak. Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Jadi ya Allah kenapa engkau milik orang banyak. Saking senengnya pangeran. Sauri-uripe mau ambek pangeran. Semua lagi pol ambek pangeran. Bareng ngono ambek malaikat mungkar takoki. Marbu. Pangeran niku sapa? Nangis deh. Ya Allah, bukankah engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau engkau itu Tuhan. Niki kawulane jenengan takok jenengan sinten? Numpas. Orang bingung karena kadepi. Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa? Bukankah engkau yang adharu min kulli dhahir? Engkau itu zat paling jelas. Niki kok saya tangkap jenengan niku sinten? Numpas. Wani jawabmu. Lara malah dihanjuti oleh mereka. Itu orang-orang seperti ini tuh syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai ahwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai ahwal. Kalau pakai ahwal ya debatnya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad. Jadi kotak yang 4 itu kan ada rukun Iraqi, rukun Sami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, kenapa kamu mencium semua rukun? Jawabnya lam yakun minal baiti mahjuro. Enggak boleh dong sama-sama baitullah terus mahjuro dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus dari Ibnu Abbas, tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini. Ya wis, waktu nekak baliane ora ono gunane, anggap ae ora penting. Ya ora ngono, ya ini kan enggak ada selesai. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu Umar. Ya seperti itu. Ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Nih kalau peringat nombek konco-konco sing badhe haji nopo badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah. Iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu mujma' alaih sah menurut ulama seluruh dunia. Qadiman wa hadisan, mulai zaman dulu sampai nopo sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidin nopo sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah tapi dia tawaf dalam Ka'bah. Mulane kan khase ulama mesti nak tawaf mundur kok Ka'bah. Khase wong awam seneng parek Ka'bah ora sambung. Ya tapi gue ngomongin iki mari fitnah, tapi ra mbok omongin iki ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubengi Ka'bah. Mulane nang Fathul Mu'in dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah, pemenang nganti nginjek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubengi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter. Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuatire kok wong tawaf blusak mlebu Hijir Ismail. Nak mlebu Hijir Ismail kan otomatis tawaf gak sah, mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing kok Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu Hijir Ismail ya dari pintu masuk ya pintu apa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Ya semua itu kan kejelimetan ulama. Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten mbek Imam Syafi'i, Imam Malik duka. Ya Syafi'i kowe ora usah ngomong ngono. Ka'bah ora usah dirubah, wis ben. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarah ngeten-ngeten, sekebek. Lah mungkin nek tiyang awam tawafe rasa mergo mepet Ka'bah. Ya ben ono bedane wong alim mbek wong awam. Jadi Imam Malik ganteng ya ben ono bedane wong alim mbek wong awam.
Jadi kalau bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak diteni. Kalau roh tawaf Habib alim sak dunya, sampai wong alim terkenal. Tak tawaf standar, mesti mepet Ka'bah mundur 1 meter terus nembe tawaf. Yo gayane padha ora janjian, padahal yo saling gak kenal. Ya kula melok gaya alim akhirnya wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah rasa. Wong pangeran ku luwih apik timbang kowe. Lah pangeran darani sah gak apa-apa. Wong pangeran Rahman apa? Rahim. Ya wis keben. Bener Imam Malik ya keben ora roh isa wae iki sampe yo ora roh. Tapi nek kowe ya rasa roh orang lakoni. Jadi sampean tak critani iki sejarah Ka'bah. Nabi ku zaman sugeng ku sering ngendikan ngeten mbek Sayyidah Aisyah. Ka'bah itu dhisik ombo. Bareng rubah bolak-balik dibangun meneh mbek wong Quraisy. Pembiayaane ra cukup akhirnya dikurangi. Jadi sanggep ae dikurangi 1 meter misalnya. Wis gampangane ngoten. Hadis iku rawine Sayyidah Aisyah. Wali zaman Sayyidah Aisyah diponakan jenenge Abdullah bin Zubair. Zubair bin Awam duwe garwa jenenge Asma binti Abi Bakar. Asma mbak Yuni sinten? Aisyah. Berarti anake Zubair niku ponakane sinten? Aisyah, jenenge Abdullah bin Zubair. Ketika wali zaman pemerintah dipimpin Muawiyah bin Abi Sufyan teng Syria, niku dadi khalifah. Abdul bin Zubair mau ngakoni pemerintahan Yazid. Yazid itu anaknya Muawiyah. Ya Yazid itu Muawiyah. Dia menamakan diri saya adalah khalifah yang sah sehingga beliau mimpin Mekah. Ini rukono, mimpin Mekah. Berhubung lagi penguasa dia eling terus dawuh Sayyidah Aisyah. Akhirnya Ka'bah dibongkar. Ka'bah dibongkar diperluas koyok sing diceritakno Sayyidah sinten Aisyah. Mbon karena dia Amirul Mukminin pas itu. Sahabat sebagian setuju, sebagian ras setuju tapi rawani ngomong hadisnya sahih. Akhirnya mau delok padha. Ma fa'ala wa bi Zubair. Jadi pangeran iku nyiksa ta. Akhirnya Zubair bongkar dhewe. Engko nek ora disiksa ya bener, nek disiksa ya salah. Jadi dikoyon Abraha dinteni. Ternyata orang burung ababil enggak ada apa-apa. Terus dia mulai ngewangi. Mulai ngewangi selesai. Awal zaman walhasil dewe guru-guru kula Abdul bin Zubair yo akhirnya sering itikaf ning Ka'bah. Awal zaman dikepung kalian kelompoknya Yazid sampai dipanah kabundut ning pinggir Ka'bah. Pas niku panglima Yazid dipimpin Hajjat, sinten? Hajjat. Ngene ngrorong nakal raimu koyo Hajjat. Perkarane wong fasik ora wani mateni pinggire Ka'bah, Hajjat wani mateni wong pinggire napa? Ka'bah. Jadi pertama orang yang menodai fil Islam Ka'bah ya Hajjat. Tapi sebagian wong ya marga Abdul bin Zubair iku ngrubah Ka'bah, mulane kualat. Ya ono wong sing komentar yo basa apa ora. Tapi walhasil setelah itu Mbak Yazid instruksi kon balekno meneh. Akhirnya dibalekno meneh. Nah, semenjak itu terus Imam Malik, Imam Syafi'i kuwabe ngron jabakas Ka'bah iku duka. Ora usah kecangkeman, wis Ka'bah ben ngene iku ila yaumil kiamat. Tapi meskipun do ngebarno bentuke Ka'bah tetep do fatwa. Nek kepengin tawaf sah mujma' alaih seluruh ulama di dunia qadiman wa hadisan usahakan tawaf kamu itu agak menjauh dari Ka'bah. Soal kowe kok kangen kepengen nyekel Ka'bah, usahakan jangan pas tawaf rukun. Jangan pas tawaf ifadah, jangan pas tawaf rukun apa ya. Ya pas kangen Ka'bah serono cekal-cekel tapi ora usah apa. Ya kula tak angkani ngono kula bolak-balik jam 3 bengi kepengin nyekel Ka'bah rono. Gusti mboten tawaf lho niki dadi kowe nggih perjanjian kok nak tawaf masalah. Tapi keyakinan kula yakin enul yakin sing tawaf mepet Ka'bah usah. Piye-piye ora roh. Ora roh nggih barokah. Kula yakin enul yakin pokoke sing tawaf nyekeli Ka'bah lho. Sah. Siji ya faktore Allah Rahman Rahim. Nomor loro yang tak akeh. Yang tak akeh darani rasa yo apet tenan. Tapi ini hukum ya, tetap kula aturaken teng mriki. Tentu sampean ben ngerti. Jadi tradisine ulama iki benten. Ya tradisine ulama niku napa? Benten. Mergi ya ngoten niku ora kena diterang.
Ya pokoknya ngoten niku ora kena diterang. Dengan ulama iki wis loro tenan, mergo duwe hukum sing kadang ora populer cara wong akeh. Tapi kula yakin ulama sak donya nggih rata-rata nggih fatwa darani sah. Masih mepet Ka'bah ya sah, tapi ora wani nglakoni. Gua boleh ketemu ulama sing sae. Efatakulu fi man tofa hawalayal Ka'bah, ma'anahu yumkin ayakuna dzalika dakhilal Ka'bah. Ya muni sah. Tapi tak delok wong tawaf ora wani dene pikire Ka'bah. Mergo resiko. Napa? Itu yang pintere kita Fathul Mu'in itu. Fathul Mu'in kan membuat saran kalau nak tawaf berdiri tepat pinggir Hajar Aswad, terus kamu berjalan, usahakan jangan menyentuh sadarwan Ka'bah. Sadarwan itu ya kira-kira kan ada Ka'bah kan terus ada pondasi kan, pondasi agak keluar. Nah, usahakan jasad Anda atau tubuh Anda jangan menyentuh apa? Sadarwan. Lalu kalau ngaku Fathul Mu'in ya wong alim tenan. Saya wong alim ya wong alim. Itu fatwa yang luar biasa menurut saya karena itu satu-satunya solusi supaya sah mujma' alaih. Paham ya? Supaya sah. Tapi kalau suwun sing wis kadung dimpun. Nanti duwe yo baleni sing sah atau baleni salah neh. Tapi kalau yakin sah, kalau yakin nah Allah itu udah kayak ulama fikih lah, tetap apian terus. Pemenang sing wis adol Tegal, adol macam-macam terus macam-macam lah. Tapi ojo terus ilmu ora dibakar ya kita darani yakin mergo rahmane Allah. Ya wong salat rego gedang, lha kok takok wong salat rego gedang hukume piye sah. Tapi kowe aja terus darani aturan sah sing model ngono iku yo kacau. Ana wong awam salat rego gedang ya ora tumaknina Fatihah itu keliru. Kulo lan darani sah piye wong awam. Tapi aja didarani salat model ngono iku panduan sah. Beda, jadi hukum itu beda, ada sah mergo di sepuro, ada sah mergo sesuai aturannya awalan terus. Waktu gali jawab Abu Hanifah, Abu Hanifah pancen pinter tenan. Kowe nak dagang itu syaratnya akad itu apa ijab kabul. Terus wong marung itu nyolong apa hibah. Wong urung mbok tuku gedang gorenge mbok pangan. Darane nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Diarani hibah wong sing duwe ora ngekekno. Diarani jual beli kowe ora ono regane kok wis mbok pangan. Ijabah kapan ayo. Kira tau mikir ngono. Ayo jajal sae mergo apa? Anak-anak sane wis umum Gus, karena bakule ra bener dikemplang. Nyongkomu gedang goreng 500 jebule diregani 1500. Akhirnya Abu Hanifah darani, soalnya ngono jenenge bek mu'atoh itu anggar barang sepele, sepongan pangan kok bayar guri. Enggak regane anggar gak umum, ya kowe oleh ngeles. Karena enggak jelas kan, coba kowe mangan pas marung lho, mesti mangan gedang goreng ala sama apa? Hibah gak dikekno kowe, nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Darani jual beli, belum ada ijab kabul. Kok mesti ra tau mikir. Jadi banyak di sekeliling kita fakih-fakih yang belum terjawab. Orang masalah masjid. Orang suwi nembe geger kabeh kiai-kiai daerah kula perkarane. Gus masjid niku hukumnya piye, Gus? Tapi ya hukumnya. Masjid itu pinggir ratan, terus digusur kena ratan. Niku terus bekasnya tanah iku wong rawani nampa ditakok masjid, ngrumbuki masjid. Dikekno wong jare wakaf ora oleh dipindah. Itu terus hukumnya piye? Piye ya piye. Karena masjid dia tamu sholat sementing ojo dol kowe aku sepuh cangkeman bener. Karena tadi kalau nuruti hukum wakaf itu nggak boleh dipindah, nggak boleh dipindahkan, nggak boleh dijual macam-macam. Tapi masalahnya nak masjid itu sampai ditingkat. Kadang-kadang bekas-bekasnya itu masjid yang pertama itu bekas-bekasnya itu yang merumbuin tak nara dibuat bekasnya apa? Masjid. Nak saran kulo sekarang musola atau pondok, pokoknya juga nunggu lokalisasi, nunggu angel teman. Jadi ya eling-eling ngaji malam ini agak rumit, tapi memang harus sampai ngerti ya. Eling-eling ya, jadi hukum Quran itu nak sawangane beda, jari Ibnu Abbas itu konteksnya beda-beda, zamannya beda-beda. Iku mirip kaya Nabi ditakoi, ya Rasulullah ibadah paling afdol itu apa? Nabi menjawab sholat di awal waktu. Kadang ada yang tanya, ya Rasulullah ibadah paling afdol itu birrul walidain, pokoknya mbokmu ngurusi wong tamu.
Kadang gak dijawab nyaur utang. Ya mereka raine wong sing takok beda-beda. Kasusnya yang beda. Ana wong wis nak salat sergembira karuan, tapi nek nyaur utang rapati gelem ya akeh. Ana wong nak iktikafne masjid ku betah. Awor mboke 10 menit ra betah. Mergo masjid ra kecangkeman, mboke kecangkeman. Kuat ning ndi kowe jejer mbok sak jam ambek ning masjid sak jam. Mbok sing wis sepuh. Jawab. Betah masjid, jangan-jangan kowe betah iktikaf ning masjid mergo masjid ora kecangkeman, mbokmu. Tapi ana gak ridho wa fi ridhol masjid. Ora ana sing ngono ridho wa fi ridhol walidain. Wasuktu wa bisa khotin. Jadi Nabi lho potongane wonge. Potongane wonge salate wis bener dijawab. Penting kowe birrul walidain. Ya terus kowe ora perlu karang kitab. Nabi jawab tidak konsisten. Ini gimana ini? Gimana mbahmu? Enggak konsisten jawabnya. Pertanyaannya sama, jawabnya beda-beda. Maksudnya apa? Ya berarti kira ulama, serafakat ulama itu tadi ada di luar akwal itu ada ahwal. Ahwal itu semoga akan diterjemah, pokoknya seperti itu. Paham ya? Waliannya Hasan Basri udah di kiai, model rapati mikir. Ya Hasan Basri, rezeki kula niku angel. Fa'ali kabil istighfar, ya istighfar sing akeh. Tapi kula nanti anak-anak, ya istighfar sing akeh. Takokan apa dijawab apa? Istighfar. Baru saya takok. Ya Hasan Basri jenengan bodoni kula. Kemarin orang yang tanya masalahnya beda dengan saya sampai jawab istighfar. Suwe saya dikomplain. Akhirnya dia dukung. Habis di sepuro pangeran nak kabul kabeh, penting istighfar. Jadi dia ada resep khusus setiap masalah kabeh nopo. Jadi yo penak dene cara dadi kiai rapati mikir gitu mau kanggo iki, ada angel kabeh. Pokoke nopo? Istighfar. Ora payu rapi istighfar, ora di anak istighfar, utang akeh istighfar. Wae bisa istighfar. Ini penting kalau aturaken ben sampean niku jangan sampai terprovokasi. Orang-orang yang suka ini terus ayatnya hanya ayat-ayat ekstrim, yang suka liberal men la ikroha fiddin lakum dinukum waliyatin. Sampai kurang kadang isen dalil iku perkara waduh iku dari liberal, dari ekstremis. Tapi masuk Quran kok wae mereka kan ya kita harus berpikir sesuai tradisinya ulama. Quran itu ada muhimil ikhtilaf. Eleng-elenge ada muhimil ikhtilaf. Secara lahir itu beda-beda. Itu dari Ibnu Abbas memang konteksnya beda-beda. Padahal Ibnu Abbas adalah orang yang digelari para sahabat tarjumanul Quran. Orang yang menjadi penerjemah nopo Quran. Jadi makna Quran paling orisinal itu jika di ACC oleh sinten Ibnu Abbas, karena beliau adalah orang ketika Nabi masih sugeng didongani Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Sehingga ayat paling jelimet itu kalau di depan Ibnu Abbas menjadi mudah. Barokah dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun ini jelas gitu. Jadi fahum la yatasaalun teng mriki niku beda atau beda zaman dengan ayat waqifuhum innahum mas'ulun. Wadkur yauma yunadihim. Wadkuran ini sira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa wa ta'ala him ing wong kafir. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala aina syurakai. Aina iku di syurakai utawi wong-wong sing mbok anggap mitraku utawa sariku. Alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh utas umuna iku nyangka sira kabeh. Dakara nyebut sapa wa taala sanian ing kedua, maksudnya masalah aina syurakai alladzina kuntum tasimun kan diulang-ulang liya benar supaya bangun sapa Allah ali ing atase iki dawuh apa sing dibangun wa nazana ing dawuh wa nazana. Nah sampean kepengin gawe majul ke majul sedanten yubna alaihi wa nazana lan nyopok ingsun akhirat nyate kese ngetokno ingsun mingkul li umatin saking saben-saben umat ingsun ngetokno syahid dan ing saksi wa wa syahid nabiyuhum iku nabine para umat ya sedo nyekseni sapa para nabi alaihi ing atase umat diinget lan perkara kalu kang padha ngucap sapa umat nabi dadi syahid ya syahid itu ya syahid berarti posisinya jejer pangeran
Masuk sahid melok kena nopo? Kena nopo? Hisab. Jadi misalnya ngeten nggih, kula bolak-balik mun niki penting tenan. Wong kabeh sampeyan ditimbang amale, nak akeh apike mlebu swarga. Nak sithik mlebu neraka. Wong kabeh, tentu masih kita muni wong kabeh, tentu gak nglebokno para nabi. Kowe iso bayangno Nabi Muhammad amale ditimbang. Cilaka mencet dina bayangno ngono. Lha iya meskipun cara redaksi siapapun nanti amalnya meskipun setiap kiai bilang siapapun, kowe iso bayangno Nabi Muhammad ngalami ditimbang. Kelasnya Nabi kok ngenteni malaikat nimbangi amalem terus Nabi ditakoki. Ya Rasulullah niki umat jenengan, yo. Tapi ngamale kathah eleke. Wis kok tak syafaati ngono to. Ngono kok Nabi dhewe di kuwaco kan. Mulane penting ya ngaji mbek ulama itu penting. Mulane Imam Ghazali itu sumber yang duka mbek murid-muridnya masalah pertanyaan-pertanyaan sing gak penting sampai masyhur itu jawaban beliau. Kalau ada kitab jenenge Al-Imla fi Iskalatil Ihya. Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali setelah selesai itu yang murid itu banyak sekali, termasuk ulama-ulama besar. Sampai akhirnya beliau itu risi sampai ngarang jawaban Ihya disebut Al-Imla fi Iskalatil Ihya. Imla fi Iskalatil Ihya. Dan di antara jawaban itu yang paling saya kenang itu satu ini, Imam Ghazali ngendikan fal ma'ani awsa'u minal ibarat wasudur awsa'u minas sutur. Bahwa makna ini lebih luas daripada ibarat. Jadi makna yang kita pahami itu awsa' lebih luas ketimbang makna yang lafaz yang apa? Lafaz yang apa? Tertera. Misalnya ngeten niki rumakno tenan ya. Sampai saya tak bedhei secara fikih saja yang pokok-pokok dulu yang kita ijma. Sampean kawin misalnya Sri mbek Zainab ku dulur, oleh gak Sri mbek Zainab diwayah bareng kakak adik? Boleh ndak? Ndak boleh. Karena anak wayah iku kudu wong liya. Misalnya Zainab mbek Sri gak dulur gak apa oleh mbok wayah. Nak gelem lho tapi ya boleh. Tapi Quran hanya mengharamkan wa antasma'u bainal ukhtaini illa ma qad salah. Orang itu tidak boleh mengawini kakaknya plus adiknya fi nikahin wahid kecuali ngeduni. Itu tapi kan enggak fi nikahin wahid. Yang satu apa? Satu nikah. Wes. Terus Nabi ketika sugeng ayat itu ditambahi oleh Nabi ketika sugeng. Wala binal mar'ati wa ammatiha wala binal mar'ati wa kholatiha. Termasuk haram adalah nikahi ponakane plus bulik, baik bulik kok bapak maupun bulik kok ibu. Jadi misalnya ya ono cahayu, bulik ayu, gak oleh kok rabi bareng mun sak bulik bisa ora oleh. Cek bulik kok bapak, cek bulik kok ibu. Nah artinya Quran hanya menyebut wa antasma'u bainal ukhtain, tapi ternyata Rasulullah menambahkan bulik dan ponakan. Terjadi Imam Ghazali, kau nak nuruti protes. Wah ini Quran tidak lengkap. Kenapa yang disebut hanya kakak dan adik, bulik dan ponakan? Mestinya termasuk haram adalah menikahi anak lan bayi. Tapi kan misalnya Quran ketika lu kan dagelan. Mosok putune mbok rabi umur 20 tahun, sak bayi umur 70 tahun mbok rabi pisan. Lho iku ora usah dilarang, nek wong waras ora bakal nglakoni. Paham tak maksudnya? Jadi normali cara hukum sing termasuk haram adalah ngumpul kakek-kakek plus putune. Tapi mosok putu 20 tahun jek ayu, mbok wayah ono sak bae pisan mbok wayah umur pinten? 70 tahun. Kowe waras ta gendeng. Artinya ngeten, umpama Quran kok bakas ngono ketok abalah kowe, cung kowe aja geman nikahi putu sak bae, ponakan sak buli. Sing potensi wong lakoni mergo kakak ambek adik iku cek padha nomi, cek mungkin padha ayune, rabi ayune mbak ayune ayu adike. Ayo, muga tak rabi kabeh ngono piye. Iku sing potensi dadi pikirane wong. Mergo padha ayune umure padha pantes dinikahi. Mulane Quran mau bakas wa antas mau bainal ora bakas liyane. Senajan to liyane ya haram kaya bulik mbek ponakan, mbah mbek napa? Artinya ngeten, kowe juga geman nyoal Quran mbek hadis gak lengkap. Mergo mbok teliti secara metode pengarangan, metode penulisan. Kowe iku sapa? Nah, goblok kok aja. Misalnya ngene, kowe aja geman ngombe racun. Terus ngono,
racunnya tak awur gedang goreng, jadi rata ubi tapi tak pangan. Waduh, terus pikirannya sing haram kan ngombe, tak pangan. Oleh yo geblek mana aja ngombe racun, gue juga bersentuhan sampai racun. Orang kok nak ngombe oleh saya kita bentuk makanan oleh. Yang tunggal orang santri geblek anda nih kiai ini, cong jogeman kena nabu ibu bujumu berlapor aku, gue sering nabui. Suatu saat bujune lapor meneh, saat ini nyadui pak. Baru santri takoi, cong tak kandani orang nabu ibu, coba saya ini nyadui. Nabuk kalau nyaduk kan bener. Jadi kan ngarang kan nabuk, lah ini buatan ngalih nabuk tapi apa? Nyaduk. Yuk geblek. Mergo falmaani ausau minal ibaro. Masate ra oleh nabuk, ra oleh menyakiti. Artinya nak nabuk itu maknane menyakiti, mbok junyuk rokok ya ora oleh, mbok ida-ida ora oleh. Mergo maknane menyakiti. Oh, tadi artinya falmaani ausau minal ibaro. Makna yang terkandung tentu lebih luas ketimbang hanya redaksi ojo geman nabuk ibu buju. Karena makna yang umum adalah iya. Nah di sini ini yang menjadi perdebatan Imam Syafi'i dengan Imam Malik. Ono wong desa hipersek, bu Ramadan jima bojone. Wis jima bojone jima tenan. Padahal urung mangan. Cara fikih kan ada kali, dene batale mergo napa? Jima. Bareng lapor Kanjeng Nabi, jima iku kafaroe gede, iku merdekane budak, ana iso poso 2 wulan berturut-turut. Padahal aku mau kak mangan sarimi, mau wajib kodok. Nopo? 1 hari. Mau di rumah tenan. Berkali-kali sampean mengkaji fikih. Lho kula mas ini statusnya ahli fikih lho, gara-gara sampean mulang tafsir akhirnya. Kula ndak ada. Kula kepeksa. Kula sering dikejo kanca-kanca kula zaman Sarfatul Muin. Gus ganti profesi dia jenengan terkenal fakih, saya terkenal ahli tafsir. Ya ora apa-apa ngriso kabeh ora masalah, penting timbang ra iso kabeh wae bener malah. Wes. Akhirnya kon poso 2 wulan mbek Nabi. Jawabe cak Arab ki mau. Napa Nabi poso 2 wulan? Iku poso Ramadan ora nganti 5 dina kecelakaan jiwa bojo malah kon poso 2 wulan. Wes ge saiki ngekeki mangan wong swidak, wong miskin. Atim sitina miskina. Tekno sinten ya Rasul? Tekno wong paling melarat itu kula. Wis kangen lho kirim. Tukang tukang sek wis kacau melarat wis ngel-ngel wong pas. Akhirnya Nabi jadi wong apian dijupukno kurma macam-macam. Wis iki kakno wong-wong sing fakir. Kakno sinten? Paling fakir kula wis pangan dhewe. Kemudian Imam Syafi'i mengatakan bahwa dia tetap wajib bayar kafarah, yaitu memberi makan swidak orang miskin, meskipun tidak harus sekarang, karena sekarang berstatus miskin, sehingga karena statusnya miskin sekarang belum wajib. Tapi suatu saat kaya maka menjadi wajib. Itu satu kata Imam Syafi'i. Terus yang punya sanksi seberat itu tuh kalau jima. Memang karena konteksnya sanksi itu adalah jima buju. Tapi dari Imam Malik boten. Wahagada kuluman hataka hurmata Ramadan. Siapapun yang merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syar'i maka hukumnya sama. Jadi misalnya ngeten, sampean Ramadan ora loro ora apa terus nyate. Itu kan melecehkan Ramadan. Hukumannya juga sama. Kafarohnya poso 2 wulan karena sama-sama melecehkan Ramadan. Tapi kan gak jima mau mangan tok. Loh memang yang jima statusnya haram, jima itu udah zina. Coba jima statusnya apa secara fikih? Halal atau haram? Halal kan? Makan hukumnya apa? Halal. Tapi masalahnya melecehkan Ramadan. Itu cara madzhab Imam Malik. Masuk akal apa? Misalnya ngomong ke santriku, Mus, ke jogeman, Mus, ngambung wong sing ra mahram. Terus bariku Mustafa, namun nyekel. Wis padha ae padha aja ngambung. Buah bocah santri dijobak. Artinya ketika aku jogeman ngambung wong, maknane yo menyentuh yang tidak halal. Ojo kok terus alhamdulillah sing dilarang ngambung tok liyane ora. Lu santri geblek namani ngono iku santri geblek. Lah mulane fal maani ausau minal ibar. Makna yang kita pahami harusnya lebih luas ketimbang yang ditekstual diredaksikan. Ayo sapa sing iso maknani ulumul Quran ngono. Ngono kok akeh wong ngaku dadi ahli Quran. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Penting ini ki ulumul Quran. Kayak ngomong ada semeriang tuh. Tapi ini tak jarak. Beruang roh, angel tenang. Jadi wong alim angel tenang.
Sing enak ya ngene-ngene iki wis melok numpang-numpang ngene iki. Makanya ulama itu tidak boleh dikritik saat ngendikane misalnya tidak komprehensif atau tidak komplit atau karena pikirannya tadi falmaani ausau minal ibar. Saya mengharamkan kamu nabuhi bojo. Berarti maknane saya mengharamkan kamu mengidai menyakiti bojo. Mulane Quran menghentikan fala taqul lahuma uffin kowe aja geman muni uffin mbek mbokmu. Hus muni hus ora oleh apa menen terlantarno mbokmu. Wong muni hus ora oleh kok malah tau ngirimi mbokmu. Muni hus gak lara tapi mbokmu ora mbok weseli iku berarti mau lara meh mati. Terus pikiran sementing cara Quran ora oleh nyentak wong tuwa. Gak tau nyentak tapi ora tau nguripi wong tuane. Aduh disentak dikai dhuwit cek urip. Timbang ra disentak tapi ora tau dikai beras malah mati. Parah ndi? Ya Quran itu sederhana nantikan ya fala taqullahuma ufi wala tanharhuma wa qullahuma qaulan. Nak sekedar nyentak sing ra mesti mati wae haram apa meneh gak nukono beras mesti mati tambah haram. Ngono carane memahami jenenge fal ma'ani ausa'u minal kibar. Paham lho maksud. Ya apa wong tuane sopane ra karuan tapi ngedite ra karuan. Neraka ya Pak. Tak jamin. Ora percaya golek ya kan. Dosa paling gede ku sirik, terus macam-macam terus mencakiti orang tua. Disentak ambil ramangan lho roti. Oh, ramangan kan. Sentak itu bari solali tinggal dok TV lali. Nah ramangan kira dok TV lho, TV sampai ini. Ramangan itu tetap feeling terus. Wong tuamu mbok sentak, bariku dene terus jagung pe tanggane bono lali, tapi nak ramangan. Wah, terus. Tapi Quran menghentikan biru walidain fala taqul lahumma uffi wala tanharhuma. Padha Nabi jong pengen aja geman jima bojomu fi nahari Ramadan. Berarti maknane kowe aja geman ngrusak Ramadan dengan ngrusak apa saja tanpa uzur syarat. Ora iso mending ngono. Nak jima kan seru, Gus. Nak mangan kan gak seru. Lho dalam status fikih jima hukumnya mubah. Mangan hukumnya mubah, menjadi berat karena merusak hormati Ramadan tanpa uzur syarat. Akhirnya Imam Malik berpendapat siapapun yang merusak Ramadan walaupun tidak dengan jima, misalnya dengan makan tanpa uzur syarat, maka sanksinya puasa 2 bulan berturut-turut. Karena jogeman ngelung meriang sidik terus nyate terlorong. Nak gak mangan lembas, ya berarti normal tuh gak mangan lembas malah aneh tuh nak gak mangan tambah rusuh. Bangunnya ke Hercules tuh dia gak mangan tambah rusuh, itu aneh-aneh wae. Wong normal kok malah jadi alasan udur. Berapa orang mangan poso? Wong terus corona. Ya normal tuh orang mangan kok ora. Barang normal kok diingkari. Paham ya, jadi ngaji ku ya angel tenan, tapi sampean kudu eling-eling jawaban Imam Ghazali dan Said Muhammad ketika akhir-akhir di kalau karangannya ditentang, ya beliau jawabnya diantaranya seperti itu. Terus masuk jawaban itu. Kalau antar ulama atau nama fal ma'ani ausa'u minal ibar. Jadi makna yang terkandung dalam kata-kata itu selalu lebih luas ketimbang yang diredaksikan. Jadi misalnya Kiai mau ngarap jom, ojo geman jupuk duwe wong. Bariku kowe kodho ki ditangkep HP kok sing kula pendhet. Yo manane ora ngono ki jogeman jupuk duwe wong, jogeman jupuk barange wong sing ora halal. Kebetulan sing diredaksekno ora kok mafhum, sing diharamno dhuwit, maka yang lain halal. Iku yo gendeng ngono ora kudu diobatno nek kudu. Lah bayangno Quran itu seperti itu. Misalnya hanya ngendikan wa antas mau bainal ukhtain. Kayak jogeman kawin kakak be adik langsung. Gak iso terus mbok sarai, mbok tafsiri. Maka kalau anak mbek putu halal. Ora ono ngene iku. Wong gendeng. Mun sadar angel to ngaji. Angel tenan. Mane nyanyi kula cek suwi bareng ketok iku. Tak enten-enteni nganti sik kok ora ono sing apa. Nyanyi. Ya ora apa kompetisi kan. Paling gugur orang bapak eliminir pun. Wa naza'na akhrajna min kulli ummatin syahidan. Jadi wae kabeh umat itu dihisab, tapi tak syahid mboten kena apa hisab karena kita ora iso bayangno nek Kanjeng Nabi dapat dihisab. Wis ngono iku wong roh konteke dhewe-dhewe.
Wa tisahid ku nabiyuhum. Mergo kewajiban nabi napa yasyhadu alaihi. Nyeksaini sapa nabi alaihi ing atase umat iki mangkono. Dadi nabi ora perlu kena hisab, bahkan beliau posisi jadi saksi. Fakulna mongko matur ingsun lakum maring kabeh. Hatu burhanakum, hatu nakano sira kabeh burhanakum ing dalil-dalil sira kabeh. Jadi Allah itu pun fair. Enggak apa-apa kamu syirik, tapi buktikan kalau kesirikan Anda benar. Hatu napa burhanakum alama ing atase perkara kuntum kang sik. Fa'altum napa kuntum? Kultum apa fa'altum? Kultum kan ucap sira kabeh minal isyraki saking syirik. Sause dingendikane ngoten fa'alimu annal haqqo lillah. Ya tentu mereka tidak akan bisa jawab fa'alimu mongko ngerti sapa ngake annal haqqo ing satemene hak fil ilahiyati ing dalam sing pantes pangeran namung lillahi kagungane Allah. Mereka tahu annal haqqo napa lillah. La yusyariku hurane kutolihu ing Allah fihi ing dalam sifat hak sapa ahadun wong suci. La yusyariku fihi ahadun fihi fil hak rupane sifat ilahiyah sapa ahadun wong suci. Wa dalalan dadi ilang batin dadi ilang anhum sangking wong akeh apa ma perkara kang ana sapa wong akeh yaftaruna gawe-gawe sapa wong akeh. Niki mumpung kula kadung ngomong kula terangno kula suwun iki dirungokno tenan iki. Kula contohno cerita-cerita sahabat. Ini rumah tenan ya. Ketika Sayyidina Ali tukaran Mbak Muawiyah, bentrok lah. Kita darani dua beliau sama-sama orang baik. Setelah itu diselipi orang Khawarij. Kalau Sayyidina Muawiyah masih orang baik, Sayyidina Ali apalagi orang baik sekali. Ketika ada orang-orang Khawarij, ini rumah tenan ya. Ngedikan ngeten wong Khawarij, ya Ali, kita ini ngikuti saja hukumnya Allah Ta'ala, yaitu Quran. Terus Sayyidina Ali ketika ngeten, kowe nek anut Quran, wong aku mbek Muawiyah wis kadung tukaran, wong tukaran mesti temperamental. Muawiyah kon gawe mediator, kirim delegasi, aku ya kirim delegasi. Piye-piye aku mbek Muawiyah wis kadung tegar, nak ketemu marai napa? Marai napa? Tegar. Cobalah Muawiyah kirim delegasi, saya juga kirim delegasi. Terus si Khawarij tadi menentang apa itu ada di Quran model mediator, model mediasi. Terus Sayyidina Ali mau ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jika suami istri itu takut perpecahan, maka pihak suami kirim mediator, pihak istri juga kirim mediator. Nah terus Sayyidina Ali terus duka tentang Khawarij tadi, marah besar. Wa amru ummati Muhammad a'zamu min amri rajulin wa imra'atin. Sementara urusan umat besar ini lebih serius, lebih ekstrim ketimbang urusan hanya suami istri. Artinya kalau urusan suami istri saja solusinya butuh mediasi, apalagi dua kelompok besar yang bentrok, maka lebih butuh lagi terhadap mediasi. Iku carane dhisik ulama memahami Quran. Jadi ora kudu tertera secara implisit, eksplisit, tapi mafhum pun bisa. Tapi butuh orang alim untuk memastikan bisa ke sana. Ini waktu gali Imam Syafi'i, rata-rata orang mengatakan nikah sunat apa enggak? Sunat kan? Yakin? Yakin mergo sunah Rasul. Bibi Nabi ku nikah. Ketika Sayyidina Imam Syafi'i ditanya, "Faqih fataqulu fi man lam yankih?" Bagaimana pendapat Anda bagi orang yang enggak nikah? Imam Syafi'i tidak apa-apa. Tapi Nabi kan ngendikan, nikah itu min sunnati, faman rohibaan sunnati falisa minni. Ya rohibah nak gedeng, nak sekedar gak nikah mergo ora payu macam-macam ya ora apa-apa. Terus Imam Syafi'i ditanya, "Fa'ina dzalika min qauli ta'ala?" Jadi kowe terkenal alim Quran. Jadi Qurane piye? Nak ora nikah ora apa-apa. Imam Syafi'i jawab enak, dia wong alim. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa huwa Yahya bin Zakaria wa qala wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Enak jawab. Allah nyeritakno kawula sing saleh yaiku Nabi Yahya, dan di antara sifatnya Nabi Yahya adalah wa hasuron, dia tidak nikah. Umpama nikahku kriminal berarti Yahya gak saleh, perkara ora nikah. Iku pinter Imam. Jadi dia enak saja. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa qala wahasuran. Maknanya hasur itu menjauhi perempuan tidak nikah. Ternyata tetap soleh padahal Nabi Yahya tidak nikah.
Nah itu jadi ulumul Quran. Maksudnya itu namanya ulumul Quran. Semua yang didhawuhi Allah Ta'ala itu menjadi patokan hukum. Masyhur itu. Jadi itu kalau antar orang alim tahu. Ya itu kan sama dengan Imam Syafi'i ketika ditanya orang bepergian terus kemudian tidak mendapatkan air. Caranya tayamum gimana? Dia harus mencari air sekuat tenaga. Apa dalilnya kalau dia harus mencari air baru boleh tayamum? Imam Syafi'i maca falam tajidu ma'an fatayammamu saidan thayyiba. Kamu tidak menemukan air. Nak orang golek jenenge gak ro. Jenenge ra menemukan berarti bar golek. Itu enak saja. Jadi dia ngendikannya sederhana. La yuqalu liman lam yatub lam yajid. Orang yang enggak pernah mencari maka enggak boleh dikatakan tidak menemukan. Wa inna ma yuqalu lam ya'rif. Kalau belum mencari namanya enggak tahu. Padahal Quran dawuh falam tajidu ma'an. Kamu tidak menemukan air. Namanya tidak menemukan berarti mencari dulu kemudian menyimpulkan tidak menemukan. Kalau belum mencari namanya tidak tahu. Tapi bukan tidak menemukan. Nah berhubung tidak menemukan maka Imam Syafi'i mengatakan kamu harus mencari-cari dulu. Setelah tidak menemukan baru boleh tayamum. Itu jenenge napa? Fiqhul Quran. Jadi maknane Quran itu ruwete atas ngoten niku. Saiki poe enak wae wong ada Qurannya enggak, ada hadisnya enggak. Khawarij tenan. Mergo Khawarij Sayyidina Ali mantune Nabi Ali ngono iso takoki. Ono mediatoran Qur'ane pundi. Ternyata Sayyidina Ali maca wa in khiftum shiqaqa bainihima fabasu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahlihi. Terus niki sing terakhir kula cerita Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku nggih nabung nggih duwe emas nggih duwike kathah. Tapi barang badhe kabundut kondo dengan anak-anake. Cung tabunganku mbok yo kena ora yo kena. Sementing kamu dongakno saleh. Terus ditanya, memangnya kenapa kalau engkau soleh ya Abi? Aku nak soleh, itu anakku sebenarnya dulu si pangeran. Jadi ada mau ayat, apa jenenge? Wa amal jidaru fakana wa maini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul rumah wa kana abuhuma sholihah. Mulane nabung gua anak yo oleh. Mergo Nabi Khidir dan Nabi Musa niku kan lewat di satu kampung, wong itu medit-medit. Dijaluki ngombe ora oleh. Padahal Nabi Khidir dan Nabi Musa kehausan. Bareng badhe keluar dari kampung itu ada tembok mau roboh. Fawajada fiha jidara yuridu ayyang qadda faqom. Ben Nabi Khidir ditoto. Dan Nabi Musa itu rontok mangkel. Wong kampung wedhet temboke rusak mbok toto barno ora wis. Mulane dendam ya oleh Nabi Musa ku ya oleh. Dadi wong gremeng ku ya oleh Nabi Musa ya nate napa? Gremeng. Ya oleh gremeng dibang dadi udun atau napa? Gremeng. Akhirnya wong hasil ditoto apik malih supaya gak rubuh. Suatu saat Nabi Khidir terangno. Tembok iku ning isor iku ana tabungan wae wong saleh sing dipersiapno nggo anake. Iku ana batangan emas sing disiapno bapake kanggo pendidikane anake. Nak temboke rubuh, mase menyembul kok dikuasai wong dolim-dolim. Disebut wa amal jidaru fakana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahum. Global ini mati. Terus ini apa kersane jenengan seneng ke sing sok tawakal lah. Anak itu tabung. Kowe ora usah sok suci. Wis mbok pangeran. Padu males kerja wae. Dhisik wong saleh-saleh biasa nabung anak. Buktine tiyang saleh sing nabung anak diurusi Nabi Khidir. Umpama iku disalahno pangeran, salam ra tawakal, ilang ra wis. Nyatane diurusi Nabi sinten? Mergo ngregani wa kana abuhuma sholihah. Mergo bapake. Artinya mafhumnya apa? Orang soleh yang menabung demi anak itu tidak menghalangi sifat kesalehan. Paham ya? Paham ya? Tapi itu terus berlebihan, tapi ya nabung. Cukup blas mati blas dada gitu. Malah kene kon gada utang apa-apa ngubungi anak, sudah mari sih malah utangnya dibebano. Anak aneh-aneh.
Jadi artinya maknane Quran itu macam-macam, termasuk istidlalati yang sepasing nabung kangge anak iku oleh. Mergo dalile wa kana fil madinati napa niku wa amal jidaru fa kana lil gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul. Mereka ditabungkan orang tuanya. Terus wa kana abu rumah saleh. Bapak ibu saleh. Faro darab buka aja blugo asyudda rumah wastakhrija kanza rumah. Allah menginginkan tabungan bapaknya yang soleh ini sampai kepada anak. Nah, umpama nabung bahwa anak itu satu hal yang kriminal, tentu bapaknya tidak disifati soleh. Sama, umpama nggak kawin itu adalah kriminal, maka Nabi Yahya nggak disifati orang soleh karena dia tidak kawin. Tadi Imam Syafi'i berfatwa kawin itu sunnah Rasul bagi yang ingin dan mampu. Tapi bagi yang nggak ingin, ya ora usah kawin. Tapi nak payu kawin. Tapi hasil meskipun Nabi ngendikan faman rohibaan sunnati, paling nak nganti gedeng itu laisa minni. Tapi kalau tidak kawin karena ada gedeng, perkara payu macam-macam, ya macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i ketika ditanya aina dari kami kita bilang bahwa orang nggak kawin itu tidak kriminal, itu Qurannya apa? Dia menjawab sama dulu tentang kitab Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa qala innahu hasun. Allah menyebut hamba yang soleh dan mensifati hamba itu hasuron. Mana hasuron tidak menikah. Nabi yang nggak menikahkan Nabi Yahya. Toh tetap Nabi tetap soleh. Padahal tidak sinten nikah. Termasuk Nabi Isa. Nah itu juga diantara aturan makna di Quran ada fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Sing diceritakan Nabi Yahya, Nabi Isa, tapi kita bisa memafhum kemana-mana. Ya lagi-lagi nama fal ma'ani awsa'u napa minal ibarat. Bahwa makna itu pasti lebih luas ketimbang teks atau lafaz sing tertera. Walamina koruna kana